Dicen que hubo un caballero que jamás luchó solo. A su lado caminaba su sombra, pero no la que proyecta la luz, sino la que dejan los muertos. En cada batalla, 2 espadas brillaban. Una cortaba carne, la otra destino. Y cuando intentó elegir la vida, el espectro le susurró: yo soy lo que juraste ser y lo que no podrás dejar de ser. Me llamaron Odric de Boré, hijo de un linaje sin gloria y de una promesa que nunca debió hacerse. Tenía 19 inviernos cuando puse rodilla en tierra frente al altar de piedra. Los cruzados reclamaban hombres. Yo ofrecí mi vida, hambriento de hazañas. El prior apoyó su palma en mi cabeza y pronunció palabras que el hierro recuerda mejor que la carne. Juro por Dios, dije, ser espada contra la tiniebla. La tiniebla respondió. No fue un presagio de trueno ni un milagro de luz. Fue una sensación simple. Al levantarme me sentí duplicado. 2 latidos, un mismo pecho, 2 pisadas, una bota. Lo atribuí al miedo, pero en el primer combate, cuando el sol sangraba sobre el valle y el polvo nos cubría los ojos, comprendí. Al caer mi adversario, vi caer otro a su lado, invisible para todos salvo para mí. Una figura hecha de viento y ceniza que repetía mis movimientos con un medio tiempo de retraso. Donde yo blandía la espada, él blandía mi culpa. Esa noche, el espectro habló por primera vez, no con voz, sino con memoria. Me mostró rostros que aún no había matado, batallas que aún no había librado, y al final, a mí mismo, de pie sobre un campo de cuerpos, con la armadura intacta y la mirada vacía. El juramento te partió, decía la visión. Una mitad pelea por la cruz, la otra pelea por tu nombre. Desde entonces dormía poco. Cuando el campamento callaba, lo veía de pie junto al fuego. Mi misma altura, mi misma postura, pero sin brillo en los ojos. Yo le hablaba. Él no respondía. Observaba la hoja que yo había limpiado y en su reflejo no se veía mi rostro, se veía el de todos los que caían. No era un demonio, era peor, era mi promesa. Las tropas aprendieron a leer mi paso. Cuando Audric entraba en la línea, decían, la fortuna nos guiaba. No sabían que no era fortuna, era la otra sombra que abría huecos donde debía haber escudos. A veces, mi filo erraba por un suspiro. El de él no erraba jamás. Era como si la muerte hubiera memorizado mis intenciones y las corrigiera. En Villedriu, una flecha atravesó la brecha de mi visera. Cerré los ojos, seguro del final. Sentí el frío de la punta rozando el párpado. Y entonces la flecha se partió en el aire. Mi sombra la había cortado. Nadie lo vio. Todos celebraron al santo del estandarte. Yo solo toqué mi mejilla y hallé una línea de sangre que no era mía. Con cada victoria, el espectro crecía en nitidez. Al principio era un destello junto a mi codo. Luego, una silueta pegada a mi espalda. Al final, lo observaba cabalgar a mi lado. Un caballo sin herraduras, un humo con forma de corcel. Y empecé a notar otra cosa. Cuando yo dudaba, él avanzaba. Cuando yo retrocedía, él empujaba. Cuando yo perdonaba, él cobraba. En el asedio de Marlevant, un capitán enemigo arrojó su espada y pidió clemencia. Tenía los ojos de un hombre que ha visto demasiados inviernos y no quiere ver otro. Levanté la mano para aceptar su rendición, y mi sombra le abrió la garganta. El capitán cayó sin sonido. El grito salió de mí, pero nadie lo oyó entre el fragor. Solo el espectro me miró con mis mismos ojos y supe que esa muerte se había escrito cuando juré. Aquella noche intenté huir. Me despojé de la cota de malla, abandoné el estandarte, caminé hacia el bosque. La luna hacía nacer espejos en cada charco, en todos estaba yo.
pero en ninguno estaba solo. «¿Qué quieres de mí?», pregunté. Y el eco respondió con mi timbre. «Quiero lo que prometiste, que nunca retrocedas». Quise romper el juramento. Busqué al prior que me había ungido. Lo hallé en una abadía sitiada por el hambre, con la mirada gastada de los que han visto la fe erosionar piedra a piedra. Le conté lo de la segunda sombra, el filo que no obedecía a mi misericordia, la mano que cobraba deudas que yo no había contraído. El prior escuchó en silencio, luego dijo: «No es una maldición. Es tu promesa llevada hasta el extremo. Antes, los hombres rompían cuando el miedo los alcanzaba. Tú partiste para seguir entero». «Quiero volver a ser uno», supliqué. «Puedes», dijo, «pero el precio del perdón es sangre propia. El espectro come aquello que niegas a la guerra. Si le das lo que te pertenece, tal vez acepte irse». Comprendí el sentido oculto. Debía salvar donde antes había matado, ofrecerme donde antes me escondí. Regresé al frente buscando al primer nombre que mi espectro había cobrado por mí, el capitán de Marlevant. Su hijo, me dijeron, comandaba ahora a los sitiados en la colina de Tesserac. Fui a su tienda desarmado. Me arrodillé. «Vengo a pagar una deuda». El joven me clavó al suelo con una lanza. Mientras la sangre me llenaba los pulmones, vi a mi sombra inclinarse sobre mí. Por primera vez me tocó. Fue un roce gélido, como el de una hoja recién templada. La lanza salió de mi pecho sin mano que la moviera. El joven cayó de espaldas, horrorizado. Yo respiré. La herida no estaba. El espectro había comido mi dolor. Entendí entonces la trampa perfecta. Mientras yo intentara saldar mis cuentas, él me impediría morir. No me quería libre, me quería útil. A cada intento de redención, él respondía con un rescate, y con cada rescate se afianzaba más en mí, como una raíz que encuentra agua. Volví a la abadía. El prior ya no estaba. En su celda hallé una frase escrita a carbón: «La segunda sombra no te sigue, te precede». Desde ese día, cada vez que levantaba la vista en la batalla, lo veía delante, cortando el camino por el que yo aún no había pasado. El invierno del año 1193 marcó el principio del fin. La guerra ya no era entre reinos, sino entre reflejos. Los hombres luchaban contra lo que creían ver y lo que realmente los observaba. Cruzamos el río en una madrugada tan fría que los caballos respiraban niebla. A mi lado, como siempre, cabalgaba él, mi sombra. Su montura no dejaba huellas. El sonido de sus cascos era el eco del mío. En cada combate, el límite entre nosotros se desdibujaba más. Cuando la sangre manchaba mi espada, la suya brillaba limpia. Cuando caía un enemigo ante mi filo, otro caía sin causa visible. Los soldados comenzaron a murmurar: «El caballero lucha con su doble». Unos lo llamaban milagro, otros presagio. Yo solo sabía que cada muerte pesaba el doble. En la llanura de Dreon enfrentamos a los sarracenos. El aire olía a cobre y oración. Cuando la batalla alcanzó su punto más alto, sentí que mi sombra se adelantaba. Vi cómo su espada cruzaba el aire antes de que yo moviera la mía. Cortaba el futuro, mataba antes de que yo decidiera hacerlo. De repente, el silencio. Un instante sin gritos, sin viento. Y entonces la vi, mi propia armadura reflejada en los ojos de un enemigo caído, pero vacía. No había nadie dentro, solo el eco de mi respiración. Comprendí, horrorizado, que mi cuerpo ya no me pertenecía. Él había tomado el control, al menos por un latido, por un destello de eternidad. Y en ese instante sentí lo que él sentía, un placer helado, una calma más profunda que la paz. Era la muerte disfrutando de su propio oficio. Cuando desperté, el Sinteset campo estaba cubierto de cuerpos. Los hombres me miraban con miedo. Uno murmuró: «Ninguno escapó, ni siquiera los que huían».
Yo miré mis manos, temblaban, el acero ardía sin fuego. Esa noche me arrodillé ante el río y vi mi reflejo. Había dos, el mío y otro idéntico pero que sonreía. Busqué un lugar donde la luz no entrara sin permiso. El castillo de Joen, abandonado tras una peste, se alzaba como una herida en la colina. Mandé tapiar ventanas, cubrí espejos, colgué telas negras en corredores. Si el espectro era mi reflejo, yo le negaría superficie. Las noches se volvieron largas y huecas. Contaba mis pasos para no pensar. 100 hasta la capilla, 73 hasta la torre, 42 hasta la cripta. Dormía en una sala sin candiles, con la espada envainada lejos de mi mano. Aún así, al despertar, la encontraba desenvainada sobre mi pecho. No era sonambulismo, era custodia. Intenté una disciplina de 3 ayunos, 3 vigilias y 3 rezos continuos. En la segunda vigilia, escuché metal raspando piedra. Seguí el ruido hasta la antigua sala del consejo. La pared recién tapiada vibraba como si respirara. Coloqué la oreja. Del otro lado sonaba mi propia voz practicando estocadas. Alta, media, baja. Golpeé los ladrillos. La voz cayó. El silencio me devolvió la respiración entrecortada de un animal acorralado. El animal era yo. Mandé traer a un escriba que conocía las artes del desdoblamiento del ánimo. Me hizo preguntas en latín, griego y lengua franca. Cuando respondía, anotaba con rapidez. Cuando no, me miraba como se mira un río que corre al revés. Tu sombra no te sigue, dijo al fin. Te usa. Ha aprendido a vivir en la previsión. Lucha en el segundo que aún no ha llegado. ¿Cómo la detengo? Llegando tarde a ti mismo. Desde entonces, forcé torpezas, equivoqué guardias, invertí pasos, dejé caer el peso cuando debía ascenderlo. El cuerpo protestó, el espectro también. Noté un temblor minúsculo en la punta de su espada, como si la música que lo guiaba perdiera compás. Creí hallar un respiro. Entonces llegó la carta, sellada con cera negra, llevaba un único renglón. Tesseract arde. La colina donde fui perdonado con una lanza. El hijo del capitán estaba sitiado. Partí al amanecer. Mientras ensillaba vi 2 sombras bajo mi caballo, la mía y la de quien ya había salido antes. Tesseract ardía como una vela agotada. El humo escribía nombres en el cielo. Creí reconocer el mío. Entré por la puerta norte, entre gritos y cascotes. En Nins, cada esquina, mi espectro llegaba a un latido antes, desviando flechas que aún no volaban, cortando gargantas que todavía dudaban. Los hombres comenzaron a verlo sin verlo, disparaban hacia la nada, retrocedían de golpes no dados. Busqué al joven de la lanza. Lo hallé defendiendo la plaza de la cisterna. Vine a cerrar la deuda, dije. Él rió sin humor. La deuda se cerró el día que no te dejó morir. Me señaló el suelo. En el charco, 2 Audric luchaban al unísono, uno con brillo, otro con sombra. ¿Cuál es el que mata por voluntad?, preguntó. No supe responder. Entonces lo vi, un estandarte enemigo abierto como una herida. Avancé para derribarlo. Mi sombra ya lo había hecho, pero no cortó la tela, cortó la mano que la sostenía. El grito partió la plaza. Los míos se encendieron de furia, los suyos de pánico, yo de vergüenza. ¡Basta!, grité. El espectro me miró con mis ojos tranquilos. Era la calma del verdugo que ya ha contado las cabezas. En el caos, una anciana me tomó la muñeca con fuerza sorprendente. Los de 2 sombra, dijo, nacen de un juramento y un miedo. Quítale el miedo y solo quedará el juramento. ¿Cómo se quita el miedo? Llamándolo por su nombre, delante de todos. Subí al brocal de la cisterna y grité, temo no ser digno de mi propio perdón. La plaza se detuvo. Mi espectro vaciló. Por un instante, la punta de su espada buscó el suelo. Aproveché la grieta y con un giro torpe, nada bello, todo urgente, crucé mi hoja con la suya.
Chispa contra sombra, dolor verdadero. Comprendí el precio. Cada vez que lo tocara yo sangraría. Cada vez que lo hiriera se curaría con mi fuerza. La ciudad ganó la noche. Yo perdí el pulso. Cuando caí, el joven de la lanza me sostuvo. Ve, dijo al espectro, si te quedas, él no vuelve. Y la sombra, obediente a un orden que no entendí, se disolvió en el humo. Por esa noche, al recuperar el sentido, pedí ser llevado a un lugar antiguo, la abadía de los juramentos, donde los caballeros dejaban colgadas sus promesas cuando no podían con ellas. A los pies del altar, cadenas y cintas de toda época, óxido y seda en el mismo nudo. El prior, otro prior, el tiempo lo repite, me escuchó en silencio y abrió una bóveda que olía a hierro húmedo. Esta sala está hecha con lo que los hombres no pudieron cumplir, dijo. Aquí las sombras sienten hambre. Entré con la espada envainada. Mi espectro llegó sin anuncio. Se formó desde las hendiduras de la piedra, más nítido que nunca. Por primera vez habló, con mi voz afónica. Si me desatas, no volverás a matar por miedo, matarás por elección. ¿Qué eres?, pregunté. Soy lo que juraste ser cuando todavía no sabías quién eras. El prior colocó entre nosotros una pieza de armadura antigua, un guante de acero con inscripción latina, non promptus, sed firmus, no rápido, firme. Vístelo si quieres vivir lento, dijo. Lo hice. Pesaba como un año de guerra. El espectro intentó adelantarse y chocó contra un tiempo más espeso. Por fin era yo quien iba, primero, pagando caro. Cada movimiento se volvió plomo, cada estocada un testamento. Pero cuando mi hoja llegaba, él debía aceptar. Vi miedo en sus ojos por la primera vez. El prior me advirtió, si vences aquí, él buscará otro nombre. Las sombras no se mueren, emigran. Apreté los dientes. Entonces que emigre con el mío. Elegimos un claro sin historia. No quería robar otra ciudad a sus muertos. Trazamos un círculo de cal. Mi caballo relinchó al verlo. Desmonté. Coloqué el guante de acero. Envainé lento. Desenvainé más lento aún. Él, al contrario, era filo puro, un compás perfecto. El primer cruce fue pérdida. Piel abierta en mi hombro. El segundo le robó un destello. Por un latido, su muñeca siguió la mía. El tercero nos enseñó el precio. Cuando mi hoja tocaba su pecho, yo quedaba sin aire. Cuando la suya rozaba mi garganta, él parpadeaba como si viera luz. Éramos un circuito cerrado. Recordé a la anciana, llamar al miedo por su nombre. Tengo miedo de ser recordado como un buen asesino, dije. El bosque escuchó, mi sombra trastabilló. Aproveché el hueco, no con destreza, la perdí a propósito, sino con terquedad. Lo empujé hacia el borde del círculo. Allí la cal ardía, allí la velocidad pierde. Nuestra última acometida fue torpe y hermosa como un adiós. Atravesé su pecho, sentí mi propio hierro entrar en mí. Caímos juntos, el suelo nos recibió con la misma dureza. Supe que, si me dormía, él heredaría mis gestos. Abrí los ojos a fuerza de voluntad. Conté hasta 30. Al 31, el espectro no estaba. Desperté en una camilla de madera. El joven de la lanza, ya sin odio en la mirada, me vigilaba. «Ganaste», dijo. Negué. Me quedé. Tocar la empuñadura ya no convocaba compañía. Mi paso no llevaba eco. En el agua, un solo rostro. Lloré sin ruido. Volví a Tesseract como a un libro que duele. La ciudad reconstruía puertas, recogía nombres, me ofrecieron mando. Rehusé. Pedí trabajo sin espada. Cargué piedras, levanté vigas, limpié ceniza. Cada gesto lento afirmaba una verdad nueva. La firmeza puede ser más heroica que la prisa. Al caer la tarde, enseñaba a los niños a errar con seguridad, a dar un paso atrás antes de avanzar, a nombrar lo que asusta. A uno le regalé el guante con inscripción. Leyó torpemente. No, pronto, más firme.
Sonreí. Exacto. La noche que la ciudad encendió faroles por los que regresaron, subí a la muralla. Miré el camino por el que solía llegar mi doble. No lo vi. Sentí algo distinto, una ausencia con forma de gratitud. Dormí por primera vez sin sobresaltos. En el sueño, el espectro guardaba mi espada en un cofre y me decía, por fin con otra voz, haz que valga haberme ido. Los cantares nunca contarán esto, que el caballero de las dos sombras llegó tarde a su propia leyenda, que eligió entrar después, amanecer despacio, vivir sin ruido. Los juglares prefieren la belleza del golpe perfecto al trabajo de levantar una puerta con las manos heridas. A veces, cuando el campanario suena, todavía entrevisto una segunda sombra muy pegada a mis talones. No pelea, acompaña. Creo que es la parte de mí que aprendió a esperar. Si me cruzas por la calle, verás a un hombre alto con cicatrices y manos de carpintero. No adivinarás que una vez la muerte ensayó conmigo el arte de llegar primero. Si escuchas a alguien decir que hubo un guerrero que luchó al lado de su propio espectro, recuerda añadir lo que nadie canta, que la victoria no fue matarlo, sino quedarse sin él. Y si alguna noche temes tu reflejo, llama al miedo por su nombre. Errarás un paso, llegarás tarde, vivirá alguien, ese será tu canto. Quizás no todas las batallas se ganan con espadas. Algunas se ganan cuando aprendemos a quedarnos, aunque duela. Si llegaste hasta aquí, gracias por escuchar esta historia. En este canal seguimos desenterrando las leyendas y los secretos que el tiempo quiso olvidar. Suscríbete y deja que la próxima historia te encuentre antes de que caiga la noche.